soudain préludé. C'est comme l'éveil d'une eau dans la campagne, qu'un dépliement de brume et de dessus l'accompagne, une eau dont le courant est à peine ridé. On parle du clavier que d'invisibles mains font chanter, comme les battoirs de lavandière. L'orgue coule, il frissonne, il s'attarde en chemin, puis se décide et s'enfle ainsi qu'une rivière. Une rivière grave et dont la largeur s'use à rafraîchir les nefs, à jaillir dans la tour. Le chant, par instant, tombe avec un bruit d'écluse. Les roseaux des tuyaux sont alignés autour. Une rivière en qui les voix des sopranies viennent perdre leurs affluents débiles. Un silence, parfois, l'interrompt comme une île. Puis l'orgue recommence à couler, tout uni. Splendeur de l'orgue, ombre et soleil, force et douceur. Mais à la douceur d'une force de la nature, un chant se profilant comme une architecture, comme un rocher qui se couronne avec des fleurs. L'orgue, voix d'infini, voix de ciel, voix lunaire. Qui donc suppose encore un réel instrument? L'orgue est un puits sculpté où chante le tonnerre. L'orgue est le bruit apprivoisé d'un élément. C'est le vent. Tour à tour la brise dans ses meuves, les roses et le vaste ouragan frénétique. C'est l'eau, rivière qui grossit, qui devient fleuve, et l'orgue croule en cataracte de musique. Ouais, c'est un élément dont l'humeur toujours change. Il a toutes les voix câlines aux funèbres. À matin il chante et il pleure à ténèbres. Est-ce un chant de la terre au sens des cœurs d'ange? Oh mélodie, à peine humaine, elle vous frôle avec la douceur qu'a la lune qui se lève. C'est un baume, c'est une étreinte, c'est un rêve. On se sent comme au bord de l'eau dormante, un saule. L'orgue est tour à tour rauque et confidentiel, tumultueux, puis doux comme le catéchisme. Mais après son orage où se brise le prisme, il s'apaise, et dans l'air déroule un arc-en-ciel. L'orgue tantôt exulte et tantôt se lamente, tantôt noir, et c'est un catafalque de son, tantôt blanc, et c'est la layette d'une infante. On l'écoute comme on regarde l'horizon.